bismillahi rahmaani rahim. mbokk mi dafa laaj ñaanu koo xam ne daa ragal ci mbir mu mën a doon. ñaan gi am na ci solo lool. allahumma rabba samawati saba wa rabbal arshil azim rabbana wa rabba kulli shayin anta zahiru fa laysa fawqaka shay wa anta albatinu fa laysa dunaka shay munzil altawrat wal injil wal furqan fariq alhabbi wan nawa a'udhu bika min sharri kulli shayin anta akhidun bi nasiyatihi anta al-awwalu fa laysa qablaka shay wa anta al-akhiru fa laysa ba'daka shay. nga yokk ci geneen ñaan gu am solo gi muy allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatik nasiyati bi yadik maadin fiya hukmuk adlun fiya qadaa'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nuura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi wa ghammi. nga yokk ci hasbi allahu liman ahammani hasbi allahu liman baqa alayya hasbi allahu liman hasadani hasbi allahu liman kaadani bisu hasbi allahu inda almawti hasbi allahu inda sirat hasbi allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. ya azizu a'izani wa ya kafi akufani wa ya qawi qawwini wa ya latif ultuf bi fi umuri kulliha waltuf bi fi ma nasala. man nga cee teg allahumma saxir li jami'a xalqik kama saxarta al-bahra li sayyidina Musa wa alin li qulubum kama alanta al-hadida li Daawud fa innahum la yantiquna illa bi idnik nawasiyahum fi qabdatik wa qulubahum fi tasarrufiha kayfa shi'ta ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. yaan yooyu am solo la ci loolu nga koo taqoo bu wér-wér.